Изеннер. Халғанҷы чардығы нымахтаң пасталча. Че, нанҷылар, амды піліп аларбыстар, хайди кирек анда парча, хайди піттең хымысха харбасча. Ам піттең, ниме, хымысха харбасчалар, че пірдеезі пірдеезін ут полбинча, прайзының кӱстіг алып табылбинча. Ол туста оларның хыринҷа Пағаҷах аттығ парчатхан. Ікі матыр алып сурынчалар пағанаң. Хымысха ахтап тур: «Паға, паға, тохтадах!» Хара піт хысхыр тур: «Піс ікӧлеңні чарғыладах!» Кем пу ибіркіде иң кӱстіг алып полча, кем прай хыҷан хыймыраны пір холда тутча? Пуак, пуак, пуак. Чарай, харбастарың пастаңар, илбек кӱстіг табанар. Паға оларға нандырча, ахсын чалғап хырзайча. Пазох хымысханаң піт харбасчалар, тутысчалар, че пірдеезі ас полбинча, чиңісті ал полбинча. Кӱн тооза харбас парча, тоозылғаны кӧрінминче. Пак, пак! Кӧрген-кӧрген оларны Пағаҷах майығыбысхан. Анаң пітті, хымысханы, ірімҷікті, секірткесті узун тілінең чалғап азырыбысхан. Позы тізең тирең кӧлзері сегірібіскен. Прайзы сағынча, нымах мында тоозыл парған. Чох. Ол туста кӧлде сортан сӱс парчатхан. Ол пағаны азырыбысхан. Турна сортанны кӧр салған, аны ідӧк азырыбысхан. Кииче турнаны хаап, аны ідӧк азырыбысхан. Тос парып чирге одырғанда, аны пӱӱр азырыбысхан. Пӱӱрнең іткезін сілігіп, ала парс азырыбысхан. Арғал пас килген, слон. Ала парсты азырарға иткен, че ол итчебинче. Ала парсты позыдыбысхан. Ала парсха талаан полбаан. Ағаа пістің харых тартхан алыбыс урунған. Алып харых тартхан ала парстың харнын кизе сапхан. Анаң пӱӱр сых килген. Аның харнын кизе сапхан. Анаң кииче сых килген. Аның харнын кизе сапхан. Анаң турна сых килген. Аның харнын чарыбысхан. Анаң сортан сых килген. Аның харнын чарыбысхан. Анаң пағаҷах сых килген. Аның харнын чарыбысхан. Чахсы кӧр турза, алып харых тартхан хара піт. Ока, пу піттің істінде кем полҷаң тіп сағынчатханда, тас харах піт оңарыл, ибіре кӧріп тур. Анаң ӱрче: «Хымысханы талдыра сапханын оңнапчам. Че пағаны, сортанны, турнаны, киичені, пӱӱрні, ала парсты хаҷан чоо сапхам? Пірдее оңнап полбинчам, сағысха алып полбинчам». Харых тартхан пітті кӧр салып, чара пазыбызарға иткен. Кинетін пазох пурнына хычи тӱскен. Анаң алып Апсырған. Тас Харах піт ол чилге учуғып, ибзер нандыра айланған. Кӧрзе, падахай харын сарығ піт абахайы турча. Сірге палаҷахтарын имҷектепче, азырапча. Хатын холтых алтыннаң алды, кичегей алтынзар пастырды. Алып кӱлӱгі айланды, абахайына сӧледі. Прай аңнарны, прай хустарны синің ирің ӧдірді. Улуғ алып полып, ибінзер айланды. Харах тартхан алып таңда хара піт асты. Амды олар ипти-тапти чуртапчалар, сарын кӧглеп сарнапчалар. Киртінмезер, пастарын хыҷаңар, пірее ниме тудып алзар, ол нименең сурыңар: кем ол ірімҷік аттығ чабал Тас Харах алып? Мында нымах тоозылча, нанҷылар, сірер амыр-хазых.